Les, Dano. Aquí voy a aprender un juego ahí para ver qué tal me va aprendiéndolo. A ver cómo me va. Estamos aquí en la pura montaña. Por allá está el otro compita muy inyectado lavando un tanque ahí. Está dándole duro el chamaquito. Vamos a ver si hacemos un yoazo ahí, un cafecito. Y a disfrutar de la naturaleza un ratico ahí, salir de los problemas cotidianos y todo lo que nos rodea, los problemas. Pues a todo ya y aquí estamos, tenemos vida y salud, y agradecido con Dios por un día más de vida. Amén. Para Él sea la honra y la gloria. Me está costando, no quiere agarrar. Pero no hay que darnos por vencido. Parece que ya quiere agarrar un poquito. ¿Qué va a hacer sobrevivencia el desnudo? No quiere, chavales. Aquí vamos a dejar la segunda parte cuando ya esté prendido. Disculpen ahí. Un breve error. Ya estamos aquí en la parte 2 del video. Y aquí podemos ver que ya está prendido. Bueno, viene aquel bullicioso, ¿no? Sin sandalias. Estamos listos para la comidita.